Halo guys, welcome back to my channel. Yeay. Aku di sini mau ngasih tahu, bukan ngevlog ya guys, ngasih tahu. Aku mau ngasih tahu cara main capit boneka. Tapi sayangnya guys, aku pas capit itu aku nggak videoin karena aku nggak tahu kalau bakalan dapet ya. Tapi kalau kalian pengen aku main capit boneka, bisa komen aja di bawah. Nanti aku bakal capit boneka dari mesin capit kampung modal sedikit banyak untung. Nah sekarang aku mau kasih tahu boneka-boneka yang pernah aku dapetin dari kemarin-kemarin. Aku modalnya cuma sedikit guys, dari 5.000, 7, 8, paling besar nggak pernah aku 10.000, nggak, paling besar aku 8.000 kayaknya guys. Ya sekarang aku ngasih tahu boneka yang aku dapetin dari mesin capit. Jadi aku dapet mesin capit itu dari berbagai mesin capit, yang nggak satu mesin capit, ada 3 atau 4 gitu kalau nggak salah. Nah aku ngasih tahu dari yang pertama aku dapet. Dari pertama itu aku iseng-iseng tuh ke warung cuman buat beli, waktu itu buat beli nyate, terus aku nyobain mesin capit karena aku juga terinspirasi dari Ani Nurhayani, dia youtuber capit boneka. Kayaknya tuh gampang gitu, tapi kalau udah dicobain tuh susah. Kita benar-benar harus pakai logika. Ini tuh bisa ngarahin ke kanan ke kiri, pokoknya pokoknya kita harus konsentrasi kalau lagi main mesin capit. Nah aku yang pertama dapet ini, aku seneng banget. Dikira aku nggak bakalan dapet, cuman iseng-iseng doang, ternyata aku dapet ini. Lucu ya. Nah yang bagusnya itu yang aku hoki banget guys, aku dapet 2 kembar. Kembar kan, cuman beda warna. Ini kayak kemaron banget, yang ini enggak, kemarun marun marun. Nah terus yang kedua aku dapet ini bebek, bebek ini warna biru ya guys. Tuh ada matanya lucu. Kayak aku ya guys, matanya lucu. Tuh ini bagus kan guys. Ini juga kayak ada gantungannya gitu. Pokoknya aku pertama itu banyak yang bilang, ih ngapain sih main capit boneka kayak kayak anak-anak gitu. Tapi kalau udah nyobain tuh enak guys, seru, bukannya anak-anakan ya. Terus aku dapat ini guys, tarang, ini bukan hiu guys. Nih yang hokinya banget, aku sama kayak yang tadi yang marun, aku dapat 2. Nah aku juga dapat kembarannya guys. Nah yang kalau yang ini mesin capitnya sama waktu itu, cuman beda hari, pokoknya beda segalanya. Kembar guys. Nah aku dapet ini. Nah aku nggak nyangka banget bakalan dapet capit. Waktu itu aku modal 7.000. Aku tadinya mau capit ini guys, karena ini tuh posisinya udah kayak gini nih, berarti kan gampang kita capit. Aku nggak tahu kalau di bawahnya itu ada ini, jadi capitnya gini, mesin capitnya itu ngambilnya di bawah. Jadinya ke bawah dua-duanya. Aku juga nggak tahu kalau di bawah ini tuh ada ini, jadi kayak hoki banget. Wah dapet dua, oh my god kataku gitu ya. Nah segitu boneka yang aku dapat. Nanti aku bakalan videoin capit boneka, nanti aku pas lagi nyapitnya dan ngasih tahu gimana caranya bisa dapet capit boneka. Yang pertama itu harus sabar, berdoa, kata Kak Ani Nurhayani, karena dia udah berpengalaman jadi youtuber capit boneka ya guys. Aku juga berpengalaman dari dia. Kalau kalau bisa aku pengen ketemu dia nih guys, pengen main capit boneka. Doain aja ya supaya aku bisa bermain sama dia. Nah jangan lupa guys, subscribe channel aku ini ya, supaya aku lebih semangat bikin konten-konten. Kalau kalian pengen aku kolaborasi sama Kak Ani, komentar di bawah ya guys. Kasih dah.